ХӀун ду бахьана, дада? Баьлш кӀезиг латийна боху? Муха йо могушалла, дада? Хьалха, хьалха, сам ца гатто. ДӀадерзахь вай цига, нийсса цхьа кӀира сов хӀай ваккха. И дестан даьтта дош, уьстагӀ бууш, бежан юкъуш. Рицкъ делахь, рицкъ делахь. ДӀа а валийта хьуна. Иштта-м шайна дӀа кӀордо дера царна. КӀордо йина хӀунда баш, милицеш баш тидам ца кӀордо цӀа цан шолгӀаш, кхоалгӀаш бар. Этатин гур. Салам маршалла ши орошка дӀалой атта. Массаьрга ши орош. Делана берчаьрга маршалла лур. Главный болчаьрга маршалла. Главный боцучаьрга слегка маршалла. Главныйчаьрга дуьззина маршалла, локха даьлла шуьга. Доккха маршалла лур ду-кх главныйчаьрга. Дела мукъ вай хӀинца. ДӀайохьуьйту-кх царна. Ши орой бу кху меттигехь яй боккхуш. Ассаламу Ӏалайкум, я салам маршалла ду. Дукха ма дийла, Ӏайла. Массо ши орошка дуй, тенга чуьра да. Ва Ӏалайкум ассалам. Вайгара дукха ши орой. Ши орой беша лаьш боккхуш бу кху нах. Да. Даима ши орой вай группа ял дукха эр воккху. Вайгара салам маршалла ду. Мардаьсса меттиг ю кхадайла, иншалла. Да, къобал дойла массеран марнаш. Амин, амин. Шеда дойла. Амин. Иштта-м тхо тенга чохь ю шуна, ала хаза меттиг. Природа хӀума. Ма дара. Хаза дитта ду хьалдаьлла. ХӀун бара, Ӏайла? Вай хьавеанчун хьошалла дийр ду. Иншалла. Иншалла. Да, чӀогӀа хаза меттиг ю. Гена дӀа ца эхча, окху юртара жимма хьалаваьллачарна. Хьакаш бу меттехь. Хьалдайли хьекаш. Сийна хьакаш бу. Хьамсаш бу. Хьала арерим хьал бохуча. Аят, а хӀун ду боху? Салам маршалла ду. Хьо дуьнен тӀехь мел волу ши къарочун. Дела дела дукха деза шу, Дела. Иншалла, Дела салам маршалла вайх массо а. Хало тӀе Ӏоттаелча. Хало тӀе Ӏоттаелча. Накъосталла динчу болчу ши къарош къаьстина салам маршалла ду-кх. Ахьмад ву кху метта дечиг дохкуш. Ӏайма ву диг туху. Иштта хӀума ду кхузахь.